Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün bisikletimi temizleyeceğiz ve bike check videosu çekeceğiz. Asperox her yerde devam. Bir tane sünger, bir de bez. İyice sıktıktan sonra ne yapıyoruz? Tabii ki de siliyoruz. Böyle çok uzun sürecek yani. Bunu ben böyle yere yatıracağım, tamam mı? Sonra siz en son görürsünüz. Şimdi bisikleti temizledim sayılır ama bisikleti silerken sele borumun rengi kalktı ve altındaki mor tekrar ortaya çıktı. Bu yüzden videoda bunu çıkarıp kaplama yapacağız. Bunu da sizlerle beraber. Ondan sonra pedalları temizleyeceğim, lastikleri temizleyeceğim. Sonra bike check videosunu çekeceğiz. Mis gibi olacak. Evet, ihtiyacımız olan sadece şu. Bunun 6 alyanıyla seleyi sökeceğim. Evet, bu sele borusunu almamın sebebi kendinden sıkıştırmalı anemolun, çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben bu sele kelepçesi yerinin anasını bellediğim için birazcık bu illetten kurtulmak için bu sele borusunu aldım. Bunu da kendi rengi mordu ve bunu boyamaya kıyamadım yani. Boyadım ama yani nasıl diyeyim ya. Üf, yok bir şey, hadi çökek. Böyle bir sistem var. Şimdi buradaki vidayı sıkınca bu alttaki parça yukarıya çıkıyor ve içeride kendini sıkıştırıyor. Şimdi bunun boyası kalktı. Bunu iyice temizleyip boyayacağız. Siyah boyam bittiği için Piranha'nın siyah kaplamasını kullanacağım. Evet, bence gayet hoş oldu. Dur nasıl göstereyim. Evet, bence gayet güzel oldu. Kaplama bu, ucundan tutup çekince hepsi kalkıyor. Orijinal rengi de bu ama işte benim bisikletime hiç gitmez. O yüzden siyah kapladım. Evet, böyle gidondan başlayabiliriz. Gidonun premium 9 inç. Çok güzel, temiz, sıfır neredeyse bir gidon. Gidon boğazım salt. Sadece salt, modelinin ne olduğunu bilmiyorum. Furt setim Odyssey. Elciklerim Merit. Erimesi neredeyse sıfır. Evet, çatalım Salt Plus Magic. Sonra ön göbeğim Sunday Storm. Hubguardlar G-Sport MK3 ikisi de. Çemberim Jet Set. Modelini tam hatırlamıyorum. Bilmem neyi 315'ti. Lastikler zaten çöp. Mitas eridi. Öndeki pegler Adana işi, sanayi yapımı. Sanayi değil de CNC makinelerinden tanıdıktan yaptırdık. Shadow'un
pegleriyle aynı ölçüde. Evet. Ön taraf bitti. Şimdi kadro. Şurada bir Darkside sticker'ı vardı ama anası bellendi, birazcık gitti. Kadrom Mirako. 20-75 inç. 1.80 boyum var. Gayet yeterli. Sonra dişlim Shadow Sabotage. Pedallarım XLG, XLC, XLC, her neyse işte. Crank'im KH Bikes Prism. Sonra orta göbeğim neyi bilmiyorum. İkisi de karışık rulman. Arka göbeğim Kolibri. Mükemmel bir sesi var. Jiletten yay yaptım. İyice arttı. Arka çemberim yine Eklet Jao. Sonra arka pegler Shadow. G-Sport. Yine Uniguard var driver tarafı için. Diğer tarafta Kolibri'nin kendi guardı var. Sonra arka lastik yine Mitas. Bunun ipleri çıktı şurada. Bayağı bir çıktı hem de. Değiştireceğiz inşallah. Paramız olursa. Şimdi selemiz Shadow, Penumbra, Mark Brunet özel üretim diyelim. Sele borusu Animal. Kendinden sıkıştırmalı bir sele borusu. O kadar. Bitti lan bisiklet. Söylemediğim bir şey var mı? Yok, söylemediğim bir şey yok. Böyle çerez tadında bir video oldu. Maksat YouTube videosuz kalmasın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de ne yapayım?